Kablaaw kada kayo, dagitoy asarsarita may basa, ket may kanem apaset ti libro a napauluan, samot-samot iti tarikayo, nga insurat daytoy no motibiyang. Naumo asarsarita pagpampanunutan, umuna, testamento ti Agila. Idi unana, mano atuwenen tinapalabas, may sana tanok nga Agila tinagbiag ngagmaymaysa, iti tuktok ti maysa anakangkangato abantay. Iti maysa nga aldaw, nagparik na kenkwana nga ti oras ti ipupusay na ket umadanin. Iti maysa kimabluong nga uni a pinartuat na, inayaban na dagiti anak na, a nagindeg iti nabababa apaset ti bantay, ket inumong na ida. Pinareng na ti tumunggal maysa kadakwada ket kinunana. Tinaraunan ken pinadakkel kayo, tapno sumango kayo, no perrengenyo ti Apo init. Dagidi kakabsatyo, asaan ang nakaanos iti rupa ti init, ket pinalubusak a pimusay. Gapo iti daytoy, kay karyanyo ti tumayab, iti nangat-ngato, ngam dagiti amin a nagpayak. Siya sinuman ngagtarigagay ngagbiag, ket saan ngagtured amang raot iti umokyo. Amin nga ayop, ket agbuteng kada kayo, ket diyon to dangranan, dagiti agraem kada kayo. Palulbusan yun to ida, amangan kadagiti nagtidaan nyo, kadagiti inanupan nyo. Itan, asidegen apanawan kayo. Ngem sa anak a pumusay dito'y umok ko. Tumayabak iti nangato, ijay kangatuan apaset ti tangatang amabalinan dagito'y payak ko. Mapanak sumukno ken Apo init ngagpakada. Uramen to dagiti narungsot aray-ray na, dagiti nataenganen adut-dut ko. Agtinagak to dito'y daga, ket agtungpalak to iti danom. Ngem iti kinadat-datlag na, bumangonak tumanen, manipod danom, amaysa na pabaro, ken sisasaganang agbiag iti baro a panagbiag. Kasta ti gasat ti Agila, isot na kay karyan tayo. Ket apagpalnas pas na nga insawang dagidi abalikas, si tatanok ken si papasnek at timayab, anang likmut iti bantay a nagtakderan dagiti anak na. Apag darikmat, naglikko a nagpangato a nagturong ken Apo init, nga isut nanguram kadagiti nabannog ken nataenganen a payak na. Nagapo sarita daytoy ken ni Leonardo da Vinci, ket nainayon iti naumong a sursurat na, nga adda iti Leonardo's notebooks. May kadwa, ti bao, ti whistle, ken ti pusa. Iti maysa nga agsapa, saan ang makarawar ti bao iti balay na. Napalikmutan iti agpadpadaan a peggad. Maysa ang mabisbisin a whistle, ti agururay iti ruwar. Iti basit nga abot, nasirip ti bao, tinasnek a panangmatmat na, iti pagruwaran, ket nakasagana at tumukma. Ti pima na bao, pag-ammo na ti didigra, a nakasabalan na, nagpigpigargar iti buteng na. Nga madapusa kelaat at timapwak, iti likod ti whistle, kinameg na daytoy, ket kinan na. Ay, naindakla na Jupiter agyamanak, inyanges ti bao, anakay matang, iti nagmanagan ti whistle, babaen, ti abot a pagsirsiripan na. Ken itulok kunto ngay sakripisyo ti daduma at taraon ko nga agpaiken ka, inayo na kinuna ti bao, ket nang idasar ti paset ti urnong na, anagetta abukbukel. Ket iti talek na, si gagagar arimwar iti abot, nagsirsiripan na, tapno sasapen na, ti kay paspasubli awaya-waya na. Ngem iti panakalibas na iti maysa peggad, nagkamatalek unay ni bao, ket nang lipat a nagpanunot. Pagamuan, ginamatan ti pusa daytoy, ket kas kadawyan ti pusa, dinan inibatan a pinakawan ni bao. May katlo a sarita, ti angin ken ti init. Adda idi nagsinsinupyatan da angin ken ni init. Pag sinsinupyatan da, no sinno tinapigpigsa kadakwada adwa. Kanayon da ngagdiniskutir, taawan kadakwada ti mayat nga agparbeng. Saan na nagbayag? Adda lalaki a nakita da amagmag na iti kalsada. Bayat iti panang sirpat da iti lalaki a napuskol ti pagan-anay na, ken magmag na,
adda nagsaltek iti panunot da agpadpada. Nagkinarit da, ket nagtunusan da, ano sinno kadakwada ti makabael, amang ikat iti lupot ijay likod ti lalaki, ket isut napigpigsa. Injaya ni angin ti bagina, nga isut umuna amang padas. Nagangin nga rod iti napigsa, ket nagpugpugaw iti kastaunay. Nagkarigat ti lalaki abim maddek nga umadayo, ngam ad-adda nga inirutan ti lalaki ti panagkepkep na, ket intuloy na nga inkarigat tinagna. Intuloy ni angin tinagpugpugso iti agkakapigsa, ngam nakarkarumet nga inirirutan ti lalaki ti panagkepkep na iti pagananay na. Intultuloy na tinagdalyasat. Kanungpalan na, nabannog ni angin ket simuko, awan nagbanagan daydi pinagrigatan na. Isuday din ti isusublat ni init anang padas, kinita na ti lalaki ket rinugyan na, arinanyagan nga imuna, iti nalanay, ti dalan a pagpagnaan ti lalaki. Ti mga di lalaki iti tangatang ket nasdaaw iti panagbaliw iti panawen. Saan ang nagapura ni init, anang ipakat iti panagranyag na. Intuloy natin ang lawag iti nalanay, iti ulo ti lalaki, ket ininunot natin ang ipairteng iti pudot. Saan ang nagbayag, ket naganang saben day di lalaki, tama pudutan unayen, ket nagaruyuten ti linget na. Idi saan nan ang maanusan ti uming-inget a pudot. Inuksob ti lalaki ti kawes na, ket nagturong iti sirok ti naasitgan na kayo, ket naglinong. Ti adal maalay ti daytoy, ket no dadduma, tinalin na ay panangay-ayo, ket nabilbileg aman nakabalin, ngam ti kapigsaan a puwersa. Sinurat daytoy ni Aesop. May kapata sarita, ina abanwar, sarsarita daytoy maipapan iti ina, anang pabael iti anak na anagbaligi. May sangal daw idi ubing pay ni Thomas Edison, nagawid daytoy ang naggapoy ti eskwela, nga daigam na a papel. Nanang, kinunana, impaited daytoy kanyak ni maestra nga ited ko kanuken ka. Inawat ti ina, ti surat ang nakupin ket linuktan na. Apagkita na iti linaon ti surat, ket nagarimasa ti matana. Binasa na daytoy iti anak na. Daytoy anak mo, ket maysa a henyo. Daytoy a pagadalan ket nababaunay para kenkwana, ket agkurang ti makabael a manrusuro, a mangisuro ken mangtarabay kenkwana. Pangaasim tas ika mismon ti mangisuro kenkwana. Adu atawen ti naglabas ket pimusay daydi ina ni Thomas. Kadagidi a tiyempo, maysa ni Thomas kadagiti naindaklan nga inventor iti siglo. Isu ti mabigbig anang partuat iti umuna a ponograpo, silaw a bombilya, ken kamera a paggusar a paggaramid iti pelikula. Iti daydi nga aldaw, nagsuksukimat ni Thomas kadagiti na dumaduma adulin daydi nanang na a pakalaglagipan ti pamilyada. Naayayo daytoy kadagiti adu a bambanag a kinulekta ken indulin daydi inana. Tunggal maysa kadagitoy, ket adda lagip nga impariring na. Adda nasarakan na amaysa a nakupin a papel iti suli ti maysa a lamisaan. Agamarilyon daydi papel gapo iti kadaan na. Nalasin na daytoy a surat, ket nagsubli iti lagip na, daydi panangiyawat na iti daytoy kaninanang na. Sakbay daytoy daydi panangrugi daydi nanang na, anang isursuro kenkwana, idi ubing pay. Pinidot na ti surat, ket kinita na ti linaon na. Daytoy tinabasa na. Daytoy anak mo ket kuneng, adda sakit na a mental. Saanen ang may palubos nga umay agadal ditoy. Numan pa'y nabayag a panawenen daydi, naklaat ni Thomas, di nala impagpagarup. Nagladingit ni Thomas ket napalwa iti nabasa na. Kalpasan na, insurat na iti diary na daytoy. Ni Thomas Alva Edison, ket ubing idi akuneng, ngem iti ima ti banwar nga ina, ket nagbalin a henyo ti siglo. Notasyon, nupay napintas ti adal na daytoy a sarsarita, awan ti makapaneknek no adda agpayso a naawat ti ina ni Thomas,
Asurat ang naggapo iti pagadalan ang nangumsi iti galad na nga ubing. Ngem no maipapan iti dedikasyon ni nanang na anang isuro ken kuana, daytoy ket napaneknekanen. Kinuna ni Edison, maipapan ken ni nanang na. Ninanang ko, tinakay gapo no apay ang napagtengko, ti kinasyasinok ita. Napudno unay day dinanang ko, nagtalged unay kanyak, ket nariknak, nga adda maysa a pangiserbiak iti biyag ko. Maysa ajak pulos mabalin, apaayen. May kalima a sarita, adal iti patatas, itlog ken kape. Maysa nga aldaw, napan ni balasitang imasog ken ni amana. Tatang, puunay ti kinangudel ti biyag ko, jak amo no anya ti aramidek, inyasog na. Awan ganay-gay ti balasitang aginteres kadagiti bambanag iti biyag. Kaslag patinayon a makidangdangadang iti inaldaw-aldaw ti panagriknana. Awan banag iti aglawlaw a pakarayawan na. Problema kalpasan problema, tunggal marisolba ti maysa, at daman sumarunon, makauma, indayengdeng na. Ti amana ket maysa a chef, wenno kusinero, nga agserbi iti dakkel a panganan. Naalumanay nga inayaban ti ama ti anak na iti kusina da. Nangala iti tallo a banga, ket pinunno na dagito iti danom. Kalpasan na, insaang na dagiti tallo a banga iti apoy. Apagapaman ang nagburek ti danom kadagiti tallo a banga, nangipisok ti ama iti patatas iti umuna a banga, itlog iti may kadwa, ket nagiling a bukel ti kape iti may katlo. Binayan na dagitoy ang nagburek nga awan tagtagarina iti anak na. Nagasog ti anak iti panakauma ken kinaawan anus na. Nupay kasta, at damat ket di basit agagar na, ang mga mo no anya ti turungen day di inaramid ti amana. Naglabas ti 20 a minuto, ket ineddep ti amana day giti apoy. Inadaw na ti patatas ket inkabil na iti malukong. Inadaw na dagidi inkabil itlog, ket inkabil na daytoy ti sabali a malukong. Kalpasan na, inaklo na ti kape ket inkabil na iti tasa. Anya ti makitang balasang ko, dinamag ti ama iti anak na. Patatas, itlog ken kape, insungbat ti anak kami suot ken makaskasuron. Yes, asidug mo nga kitaen, kuna ti ama. Ket riknaem dayta patatas. Nagtungpal ti anak, ket nariknana ang naluknengen dagitoy. Kalpasan na, binagaan ti ama ti anak, apiduten na dagiti itlog, ket ukisan na dagitoy. Idi na ikkatanen ti ukis dagiti napaburek nga itlog, nakita na ang natangkenen dagiti nanguneg dagitoy. Binagaan ti ama nga igupen na ti kape. Nabanglo, ken makabangar dedi alibungubong ti kape, anya ti kayat asawen daytoy tatang, dinamag na. Inlawlawag ti ama aday di patatas, itlog ken kape ket agpapada anay paburek. Ngem tumunggal maysa, ket agsabali ti nagbalin a bunga ti panakaburek da. Day di patatas a natangken, ket limukneng idi napaburek iti danom. Day di itlog a nadaroy ti uneg na, ken narasi, gapo iti nalaka a mabuo nga ukis na, ket nagbalin ang natangken ti uneg na, idi napaburek iti danom. Ngem daytoy kape, tinaysalsalumina. Idi napaburek ket pinagbaliw na daytoy danom, nakapaburekan na. Anya kakadagita, dinamag na iti balasang na. Nudumteng ti parikot ken ka, kasuno ka asumango. Anya kadakwada ti pagbalinam. Patatas, itlog, wenno kape. Iti biyag, adu ti dumteng adidigra ken karkarit iti aglawlaw. Saan ang mapengdan dagitoy, ket pada-pada ti tumunggal maysa, asang bayan dagitoy. Kasapulan nga rod, asang wen tayo ti anyaman asumangbay iti biyag, at imang pakirad kada tayo, ket ti bilag ti pamati tayo. Agduduma dagiti wagas, ti panangsango iti panubok ti biyag, addaken kadayta. Lumukneng ka kas patatas, tumangken ka kas itlog, wenno, patinayunem ti kirad mo,
Tapno day taglawlaw mo to, ti mapabali mo. Dagitoy lima anay basa, isuda ti umuna abenneg, daytoy may kanem asarita na pauluan, tinaummo nga sarsarita nga adda-adal na. Maituloy ang may basa dagiti nayon na, iti sumuno a podcast.